Ahok ke man kipi kanghong lapen kachingki kachethan pon pen pleng ponji mane klemji bon lapen lamchak ateng pen paplengji bon lamchak ateng pensi pachok ponji bon pusi kachingki aphurun aphurun chingki bomlo. Talks dobomlang pusi Karbi Anglong arat aphan than bomlo, Karbi Anglong arat atum halaso talks kachingki kachethan kachingvai pon pensi papleng ponpo pusi Karbi Anglong arat atok ano atum abang ta inghong phronglo, kachesong kangtung atum abang chesongsedetlo, kachesong kangtung atum abang nane nane ke kaningje kangtung atum ta dojoilo, asi abang chepatudetlo si. Laso along abang jasemet pet abang pu kumen pu Ingti Saho abang ke kethan paklarlo abang amutpi abang ke council pen keklem kapatirpi nai abang hala abang kapatirpi kangtungte lapen ihut si abang ihut isi abang ke Guwahati High Court case do pulo non ke punang pulo thihek pen alam abang case abang non abang ke jutkoklo, High Court case dolang pu ke ningje thai avelo. Pulo tangte pini High Court case dolang pu ningje thai avelo pulo tangte pini pi pusi pangsam thuri lapen anparta me Volongkom Aji along apor pilo, ni 15 lata klemkledetlo. Girls school along le do, forest along le do, soil along le do, nane nane ke lason la market area la bazar committee along le do, lapuson penang an keklem ponji ason do hala abang ta langnang pulo tangte keklem abang pechok ponpedetlo. Lasonthotsi itum langnang pulo tangte to hala abang non langnang pulo lake Guwahati High Court along kechaklo PGR alam lo. Ante VGR ke jongsi non langnang pulo Uttar Borbil along ke VGR ke hadak ke separate klemnoi pulo hadak ta. Chief Minister akroi pamelo. Chief Minister akroi elo. Lapen ansi ada ni 15 angbong pen tan thong de eviction notice angton pi-et pusi pulo ke. Tangte pini anta ke kipit theklongledetlo. Hidipi, Hidibonglong along VGR do Phuloni circle along lata ingsamri, Longsekjan VGR under Phuloni circle lata ingsamri, Eastern College along le, Lahorijan along, lapen dolang Khatkhati along, Hawaipur Jirem Bazar along, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land dolang, Silonijan Market dolang, Bokajan along, laso Jadap Raigrant dolang, Kheroni Forest land dolang, Dudu Colony, Langtibuk, Borlangpher, MELP High School, soil conservation more than 3000 bigha sada kacherai do. Lahai ke lake case kedo along le kalilo ke tangte. Non ke lahai along ta keklem kedam pon nang theklongledetlo, lasi amutpi abang ke talks kedo aphurun aphurun, talks kedo aphurun aphurun keklem kedam apatirpi penai pini jongsi nane compensation kelongji adim, konane jongsi nane department, nane jongsi kopine project kevan adim pulo tangte narlo sini sini jopang thang jopang thang hon thung hon thung kam klemji. Ta non langnang pulo chiklo jon, chiklo jonni plenglim ta non ta survey na latum klemklelang. Survey na klemklelang pulo tangte labang ke la circle office kedo Mondol SK na la ARO atum na keklem kapangkre do lapen ta council kachari secretary lapen EM, MLA angton CM atum abang konane abang ke laso aputhak abang ke kapangkre dokok amutpi abang ke khei kerai abang ke aning kehang heson atum theklong lasi amutpi abang ke labangso talks abang ke pu anang alangli kaningje asonsi labangso kachingki pangtar lapen ardi kave, ardi kave lapen useless talks abang ke lake reject lo lapen amutpi kenglep lam abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan isi abang ke kethan pachini kangtung abang ke ihut si abang ke talks dolang chingki sinang laso kachingki pen ingsamjin pen le man pi seroi nang. Konane abang ke alanglitum ke chaknap dokok tahai, konane abang ke kasiksak dokok tahai pusi alomso abang ke chaknap dokok tahai si man chipi seroi lapen ahok le tama state pen konane abang ke keklem kangtungte ta do pusi isi understanding pen to alanglitum anta apor chohang apor pinang. Pusi so ateng si apor pibom ta non abang ke konane konane abang ke keklem kangtungte lapen akar i eson theklonglo pusi non jasemet pet Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abang ke ilitum ahin pen abang ke talks lapuson talks ke labangso talks PGR, VGR pen chenglok longle phelang departmental land ko-an ma kedo longle phelang aputhak keklem ponji, kachesong ponji, karja ponji labangso amen pen talks pu ke laso talks ke fail detlo. Fail lo. Laso talks ke fail lo lapen lapuson talks la ardi kave kelele lapen useless talks ke itum chingki chingki kelo lapen chepa popoho kachingkiji akenang ta avelo, jongsi mo ahok ahak keklem vek, jongsi ahok ahak jongsi angthek theklong lapen keklem kedam pon jongsi angthek theklonglo mate laso apor abang sorkar pen kachingki hala abang le kaprek lamlo. Ta non amat ke ilitum Karbi Anglong arat aphan kapachini abang ke talks ke fail lo. Apotsi Karbi Anglong arat do-an atum ta ilitum dak kachesong abitung longle nang ar iphit dak arjap rapet pen le chesong sip sa anuttin ta methang asong do, methang arong rat do, methang jongjong do, methang mekar do, anuttin atum ta nanglitum jongjong platform kopima anuttin chesongji chesong-iknoi, koson abisar si kachesong angtung ma, ingsamjin pen aron choklim pen kosonsi nanglitum kachesongji ma, kosonsi kasarlangji ma, kopi kosonsi lam kaningjeji ma, kosonsi sorkar aphan pressure kepiji ma, lake Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi aphan ta anuttin aphan ta tovar abang ke thureplo, anuttin aphan ta arpu abang ke chepekreplo pen arpu abang doreplo, tame kedamtang apor ke talks pu amen mesi isi kanghong, kachepaningding, karju, man kipi halaso dolo ta non abang ke talks abang ke fail, fail detlo, mane fail lo lason thotsi non abangke kachesong kapatirpi fail detlo pusi laso talks aphan kapaplengji, kacheparai tang an ason kemang ason an kapaplengji aphan kosonsi sorkar aphan pressure kipiji ma labangke Karbi Anglong ladak atok ano kedo East West Karbi Anglong, Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum anke koson kopisi kachesongji ma lake anuttin aphan arpu abang pireplo. Sonthotsi ilitum dak kachesong abitung atum do-an tame, nelitum tame kachesong aphan nangchesik pon-iklo, mo nangklang mane mo chiklo, first week pen abangke itum abangke kachesong abang chengpon phitpo. Konatsi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, kopi abisarsi kachesongji, hala ke rat aphan chingki san padopon bompo. Labangke nelitum lo, nelitum kachesong lo. Ne puthot kachesong abangke 6 7, mo nangklang mane mo chiklo July 6 lapen 7 nini apharman kechengsi labangso chiklo jon phli pho adak dokoklo apot, labangso kachesong padopon labang dak Diphu abangsi padoponpo 6 and 7, niphai throk lapen niphai throksi, la nini apharman kechengsi aphan abang ladak kachesong abang peman ponpo mane pedoponpo, lasi labangke Karbi Anglong arat aphan ke itum pachinilo, lapen nelitum ateng adit kehok ateng pensi, nelitum arni kehok ateng pensi, nelitum alongsi chesong nangji pu hala ta kali. Non ladak atum mane aphan ning kangsamse atum aphan dokok tahai, mane aphan ning kachethe dokok tahai, lasi ladak kachesong pulotangte longle phelang kachesong lo pulotangte nelitum det le kachesong nangji kali lapen nelitum det le kachesong abang puta kali. Apotsi ladak nelitum alongsi nang-arjap-pet nangji, nelitum aphi si nangdunpet nangji, nelitum si nangchesong-unpet nangji pu nelitum hala pupe, nelitum aphi nangdunde ta chok. Ta Karbi pu atum anke BJP kedo Karbi noi, Congress kedo ka, badu a Karbi noi, Karbi pu atum an abangke khei aman penglam dokok apotsi anuttin na kachesong abangke arjap-rep nangpo. Song pharo sose Karbi Anglong kedo. Song pharo si anuttin ta ladak kachesong aklam along nelitum along vangvedet noi. Ta nanglitum jongjong kachesong platform ape achatai menang anuttin ma kachesong ma ase nangchepadore boi. The nelitum ahin pen kachesik pon la nelitum abitung pen kachesik pon abangke niphai throk lapen throksi arni abang pensi kachesong abangke pangcheng ponpo. Lapen kachesong angdeng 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 abang lapusonsi pon-ik bompo, lasi anuttin a Karbi atum anta komat a flag a color kopilo, komat abangphu slogan kopilo, komat abangphu keklem kedam kopilo, komat abangphu keme kechok pu kacheparai kachejong tot ong ma itum nahok lele det. Apotsi kachesorsa kachejong kachepu pen anpar tame ilitum abangke hala kesung aphan pangthek pen koson kopisi kapaplengji ma halaso aphan abangsi anuttin Karbi atum anke Karbi pu atum abang anuttin ta laso abang cherok tok aphan kedo aphan chini non lang nang pulotangte laso aphan joine pen mane aphan akeng apet, mane aphan ari apet, mane aphan pat abop lapuson penang an ahem rit me kechecho pen penang an kesung keboi nang dolo. Halatum aphan non keso ke-un-e aphan ta non hala Emmanuel Phangcho aphan non lang nang pulote alang hata karlitang, ilitum asong japo alangliphan ahem asor aphan sakuri kepiji puta non hala sakuri ta pipon pelang. So hele jongsi apule akeng pen, amoi pen aber ansi hele ke-ap nangji ke, non ke aning thang alongsi hele ke-ap. Ke abinong lo. Hala dak sorkar pen pini keso aphan lang, sakuri pipo hala non anta council pen kipi abang pajirpon pelang. Lason thotsi mane aphan akeng munpo apet, komat aphan ari thengpet, komat aphan aphu thengvang, komat aphan akeng phu apdak. Halatum aphan pini sorkar pen pini lakh thom thom kipiponji pu, sorkar pen state government pen tripartite talks kachingki, hala dak abang ta pini arni anta areng hu keso aphan pini sikai si keso kelang, pini longle phelang chejor chotsi pini keso chelang saise. Halaso adai komatlo pini council lapen state government ta pini tangka sikai si pajirlok aphan pini laso abang ta alanglitum mathapon pelang. Lasi amutpi abangke a talks abangke fail lo, Karbi Anglong arat aphansi anuttin bane lake arpu abang pegreplo, anuttin along arpu doreplo, anuttin jatong samri pule hala ke nanglitumsi kechokchelo, ilitum do-ansi chokche rapetpo pusi nelitum ahin pen chesik pon-iklo, Karbi Anglong along kedo-an abangphu atum anuttin song hampang keklem atum anta chesik mek-et pen puthot kachesong amede abang, kachesong atomon abang pajapo lapen anuttin asi angtong abang chepadoreppo pu hala abangsi ning theklo. Itum komat aphan kelang selet, komat aphan kakhinde, komat aphan kahijim pu kali, ilitum akemang ke sonvet chotlo, la Karbi akemang, Karbi atum, labangso longle phelang ajoine pen government len mate department along len along kedokok pen kosonsi itum minority kosonsi keman ma, bang political rights angton kopi kosonsi nangcherai ma, ilitum aphan pirthe dak, kachingthur pen chenglok kosonsi bangso nangcherai kima lahai kadokave halaso abang jokvani puchot komat aphan kelang selet, komat aphan ta badu aphan lang selet le methang Karbi saise. Bang jok aphan hijim je, the amutpi alam ke la jongsi akam jongsi klemkle pulote itum kachesong aphan abangke chesik chedang pon-ikpo lapen klem pon-ikpo, ma kali pulotangte puthot, kali pulotangte hunger strike abang ta ilitum abangke kedo thutkok aphan ta penang antum ke hunger strike donang puta kaningje atum ta do-ikpiklo. Hunger strike 2.0 tame kali pulotangte do thutkok nang puta Penang atum ke kaningje lapen akar-i atum ta dolo si. Labangso kachesong ke lake PGR lapen VGR chot kali. Labangso kachesong lake West Karbi Anglong a-issue chot kali, East Karbi Anglong a-issue chot kali, laso abangke Karbi Anglong angkangpi. Ha 1951 pen pini arni an council nanglonglo pen Karbi alongri nanglonglo pen Karbi akhei akesung do-an abangke laso kachesong si jokruklo. Lasi anuttin abang tame amukha Rongphar si kachesong, amukha Ingti si chesong, amukha asong si chesong, amukha KSA group si kachesong pu kachejong seroi kalipin pen Karbi si kesunglo apot Karbi chepangthek pen chesong rapet pen anuttin si ingtong abang chepador rapet pu pusi Karbi Anglong arat do-an aphan pachini-iklo. Lapen konane kechok kechokche lapen kele kele le do abangke jongsi ilitum pen anpar keklem thek atum dolang pada dak aklam along vang-iknoi, nangja-iknoi ilitum aphan. Ilitum aphi dunpon-ik dun-ikpo, ilitum abangke bang du abang pu punai keklem kedam aphan kachesik mek abang dolo, nelitum si kejapinpo pu dali vang-iknoi, itum nani jongsi kechokche kele le kok pule da pu chepakeng pen, chepakeng pon seroi pen, kepon-ik aphan nelitum abangke tovar abangsi cholang-ikpo halalo.